5. september 1946. Ég kom hingað til að rannsaka dularfulla fingramálið. Svo þú ert nýja andlitið í bænum. Keith! Hvar eru lyklarnir? Er þessi Jane full færum að reka bæði gisti heimili og verslun sjálf? Sagði einhver hnísbending? Þú ert væntanlega búin að heyra hvað Richard lögreglumar og Charles fundu heimilið. Hvað er í gangi hér? Hvað er að gerast í litla sjávaþorfinu mínu? Fitzgerald minn. Það er ekki á hverjum degi sem fingur finnst í berjum á. Well, hello there, ladies. Herman here. Not a bloody German, though. Ertu að segja mér að hann sem dauðan stýr? Hann lifir ekki nóttina með þessu áframaldi. Fljótur. Þetta er búið lífið að dauða. Hysjaðu upp við því brækurnar og stökktu upp. Ó, minn góður, hann er að kafna. Richard! Við grunar að viti meira en við hinn hvað Burns gæns. Grænland og gustarum siglur að kall en tógar að reyta mást að þeir að tala sem minnstum að það